Zoo, cov me phooj ywg, hmo no ces tuaj khoom tom tab laj no. Cov no ces yog nqaij kauv na. Lawv tuaj laib tug, yuav laib tug kauv no. Tus no yog tus phaw kauv kub ces ntev ntev no na. Xyov yog lawv muag ib lus li cas tsis tau noog li na. Saib seb tuaj yuav khoom cuag no na. Cov no ces yog taub, taub dag cov me phooj ywg, peb cov taub teb chaws no taub nplog na. Cov taub ua ua pob no mas qab qab cua cua no, qab tshaj peb cov taub Hmoob. No ces yog lawv cov zaub txuj lom es rau cees ntsuag na. Cov pem no yog yas nas rau cees ntsuag, yog nceb txhais, cov no yog nceb, nceb cog nceb voog, lus thab dais me xiam, lus xiam na, ib lus ib xeem na. Cov no zoo nkauj, cov no nceb kub lub, nceb cog, nceb cog xwb os. Lawv mas muag kim tiag tiag na. Nej saib peb lub tab laj na, kuv coj nej mus saib khoom. Kuv ces kuv twb muag tas tshuav me me xwb os. Rau tod na. Ntsuag xyoob, ntsuag xyoob na, ntsuag xyoob kuj tshwm me. Cov no yog nceb na, cov no cov me me aim. Nceb qab qab kawg, lawv yuav yuav kawg li nawb. Thaij li no nej saib os cov me phooj ywg, thaij peb tab laj. Pem yog dib, yog zaub, Hmoob tuaj muag dib, muag zaub, cov nram no yog nplog thiab na. Thaij rau nej saib os. Cov no yog ntses qhuav na, ntses qhuav. Zoo nkauj kawg, zoo nkauj li os, daj rhuv, zoo nkauj ntxim qab kawg. Cov no ces yog tawv twm na, yog tawv twm os. Maj naus na. Yog ntsuag xyoob, yog txiv qaum ne cov no na. Cov no xyov lawv cov txiv hu dab tsi no. Paub. Nqaij npua teb ne. Nqaij npua teb os, lawv muag ib lus yog 2 xeem, ib lus yog 2 xeem nqaij npua teb na. Ho tus no xyov yog tus dab tsi os, tus no mab los tus miaus los tus dab tsi. Cov no yog puav, yog puav na. Yog me nyuam ntab, nas ntab. Tsis yog nas ntab, yog nas, cov niag nas daiv na, nas daiv, cov niag daiv qhov av na, yog nas ntab. Seb lawv cov nqaij npua teb qhuav lawv ua ib puv 2 xeem. Koj, cov no yog taub hwb noj na. Cov niag taub hwb noj, cov niag taub hwb pob taub, pob txob, txiv lws na. Cov tom no yog nqaij npua teb, nqaij npua teb thiab nqaij npua ntawm zos no na. Cov no yog nqaij npua, Qaib npua thiab yog hnyuv, hnyuv ntxwm, hnyuv ntxwm os. Thaij no saib na, cov me phooj ywg, hmo no ces cov no yog mij na, mij Nyab Laj. Tus no yog poj Nyab Laj muag na, tus no yog poj Nyab Laj muag. Pem no yog nqaij, nqaij npua teb, ho tus me me no xyov yog tus nqaij dab tsi no, tsis paub na tus no. Cov no yog nas na, nas ncuav na, cov no yog me nyuam daiv thiab na. Me nyuam daiv tsis tau nug xyov lawv muag ib lus cas, ntshe ib lus ob xeem thiab. Zaub, zaub xwb dos. Yog thaij nej saib na cov me phooj ywg, nej saib cov txiv qaum lwm liab no mas zoo nkauj tiag tiag li. Cov lwm no lwm noj nyoos na, cov no ces lawv yuav mus noj nyoos, cov lwm xiav xiav no lawv coj mus noj ntxuag qaub ntxuag laj tej xwb os. Zoo nkauj kawg lawm. Peb lub taj laj Vaj Vias no ces muaj txhij muaj txhua tag nrho na. Muaj txhij muaj txhua lawm. Cov ntawm no ces lawv tej mauv ntses, lawv ci tej mauv ntses na. Lawv xwv li no, yog ntses yog nqaij na, xwv li no muag na. Zaub xa las, no cov zaub xa las pob txawj qhwv na, yog qij, yog dos thiab yog lawv cov qos yaj ywm, maj naus thiab cov txiv zaub ntug hauv paus na. Cov no mas nplog nyiam yuav tshaj plaws. Txiv lws thiab dib thiab cov zaub ntug hauv paus dawb. Cov no cov zaub ntug paus dawb. Cov tom no yog txiv lws na. Cov txiv lws teb chaws no mas loj tiag tiag lawm, loj nkaus cov maum kub nyuj, cov nyuj sib nraus kub ntev ntev. Tej lub mas ib lub txaus ib tse neeg noj. Loj tiag tiag li os, zoo nkauj tiag tiag na. Thaij no rau nej saib os cov me phooj ywg, lawv yuav yuav kawg li na. Nej saib tsis tsawb, tsawb teem mas txij loj tiag tiag. No yog cov tsawb teem, tsawb teem Hmoob ntsuag coob, yog pob kws. Zoo nkauj kawg li os. Maj naus thiab txiv lws thiab qe thiab, ib pog no muag qe, qij muag dos, muag qe muag txiv lws na. Sab nram no ces lawv ob lub tub, nram no yog ob lub tub muag nqaij. Ob lub tub muag nqaij nyob nram no na, ib lus ib xeem kij os. Cov no yog tawv twm na, tawv twm lawv muab kib nkig nkig ntim ua tej hnab no noj mas phom phom tas zog na. Noj ces phom sua. Pem no ces yog lawv cov nqaij qaib ci hauv hub os. Cov no cov ko taw, cov no kooj tis, cov no yog cov zaum qe na, zaum qe qab qab kawg. Cov no yog cov taub hau qaib thiab ko taw qaib lawv ci hauv hub na, phom phom qab qab kawg. Ho cov no ces cov lawv muab txiav ko taw taub hau ces cov no cov ib tug ib tug no, ib tug no ces yog ob xeem na, ib tug no ob xeem nyiaj kij os. Qab qab kawg thiab lawv, yus ces yus txom txom nyem ces twb yuav tsis tau noj na. Nyob nyob ntev ntev mas yuav ib nyuag zaug coj pais noj coj pais saj li lawv hais na, twb tsis yog noj yuav saj, saj xwb os cov me phooj ywg. Nej tuaj txog peb teb chaws ces tuaj yuav noj nej teb chaws puas muaj. Cov no yog kiav roj na, kiav roj es lawv muab kib tau nkig nkig tag tag paj no. Ib hnab no ntshe lawv muag yog ob xeem peb xeem na. Thaij no nej saib os cov me phooj ywg, hmo no ces mam neej nyab pais ua tsis laib kwv txhiaj tuaj tab laj ces lam tuaj laij laij peb lub tab laj saib na. Puag tod, kuv los puag tod los, los puag tod los ces kuv thaij puag tom ncauj ke no. Puag tom ncauj ke no nej saib seb tsheb tuaj nres coob no tuaj yuav khoom na. Tej hnub no no twb tsis coob os, tej hnub mas tseem coob tshaj. Saib lawv cov txiv qaum, cov no mab keeb thaib na, cov mab keeb thaib no mas qab qab tas zog tsis qaub li os lawv, tsis qaub li cov mab keeb nplog li na. Noj mas qab qab zib mas pheej noj los pheej xav noj. Yog maj maus na, dib maj maus dib dej na, dib dej dib maj maus dub os. Xyov lawv muag ib lub li cas. Cov no yog cov dib paj thaib os, dib paj thaib maj muab. Cov txiv qaum, cov no yog txiv aiv pwj thiab txiv nkhawb na, txiv nkhawb os. Saib seb tuaj puag tom no tuaj peb lub tab laj Vaj Vias ces nyob puag tom no lawv tuaj ncauj ke tuaj tom no tuaj na, tsheb ces nres pawg lug, tej no ces lawv tej chaw nres tsheb xwb na. Ces nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib na, kuv teb xov tooj seb leej twg hu kuv, yog kuv tus nyab hu los leej twg hu na.